RPN provincial stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN provincial stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Ipinipresentar ang programang Pighahalat Na. Programang mataon ni mga positibong impormasyon, kapupurutan ning adal, asin mga presenting mga bareta sa satong komunidad. Mga impormasyon na kinakaipuhan tang maaraman, mataon nin mga giya sa pang-oral daw na pamumuhay, siring man ang mga kulturang satong kinagisnan, na orgulyo kan mga Irigenyo. Yahoo! Sabado na, magmuya-muya kita. Magmuya-muya kita. Munya na aldaw ng Sabado. Digdi sa pinaka-enot na istasyon sa Ringkunada 1332 DZKI Radyo Ronda, hatod sa sendo ni Councilor Architect Sunny Maestrado. Yahoo! Sabado na! Magmuya-muya kita! Online na, radyo pa! Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Alisa na ka na panahon. Katapusan na naman kita ka na bulan na Abril. Aldaw ni na Sabado. Sa aga, Marso 1 na. Ay, Mayo 1, pambira no tapiga atras ko. Paatras ka ang kalendaryo. Madiraki ka kung ano-ano na naisip pagkaaga. Sa lado technical, si James Oko. Sa information, si Tony Matic Saison. Man sa transmitter, si Felix Lagrimas. Asin man na Rodel Cesar. Ako po na sendo mga kaibahan ngunya na pagkaaldaw digdi sa programang Magmuya-Muya Kita. Ako po si Philip Barasena. Okay, good morning sa mga parantabay niya to dyan sa downtown area kan syudad nin Iriga. Digdi sa bilog na Ringkunada area. Sa bilog na probinsya kan Camarines Sur. Dyan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Asin sa Gabos po na inaabot ka na samuyang makusog asin malinaw na signal. Sa
Salamat pala sa Engineering Department kan RP and DZKI. Sa loud and clear na naantabayanan na po kami. Sa maanlain-lain na lugar digdi sa probinsya ng Camarines Sur asin sa iba pang lugar digdi po sa Rion kan Bicol. Mga pirang aldaw na lang masintensya na ang mga namamanwaan kung isayan sa indang napupusuan ng mga kandidato maging sa nasyonal asin man lokal. Sana po makapili kita kay itong mga magiging leader politikutan na bakong diferensyado. Kung mapili ta may mga diferensya, padagos ang pagtius kan Pilipinas. Ka nakapili man kita nin presidente, grabe ang diferensya. So linalauman kan mga Pilipino na maasenso ang sa tuyang nasyon, mapapakarhay ang ekonomiya, mala ni na nagparalalaan kamugtakan kan Pilipinas. Ina, supig para sabi ni Tatay Digong kan mga panahon na nangangampanya pa lang siya na ang Pilipinas mawawara ang droga within 6 months, as in ang korupsyon mababawasan, ang West Philippine Sea ipaglalaban niya, madara siya ng bandera. Hain na po ang mga promesang ini. Nasagkod ngunyan ang droga mas lalong naglalala. Sa nakabelo ang mga Chinese drug lord digdi po sa tuyang nasyon. Pag Chinese, bulto-bulto ang droga na nadadakop, pinapadulang ang drug lord. Pag Pilipino, dikit sana, tukhang gadan pa. Dikit sana nakuko ang droga, ni ba nga ni garumayo man. Kaya ini po ang medyo masimpil sa mga Pilipino. Sa mga nangyayari ngunyan digdi po sa satuyang nasyon. Talagang namamayagpag ang droga, ang korupsyon. Lalong-lalo na mga Chinese. Nadakli bagang mga negosyanteng mayayaman digdi po sa satuyang nasyon, mga Chinese. Pero bako naman sindang purong Chinese. Ang iba mga Filipino-Chinese. Pero ano ba pong mga Filipino-Chinese mabubuot man, mga marhay man ang ugali. Kisa duman lugod sa mga nagchuchuro Chinesean sana. Sabi nga ni Ken, waka nga. So Filipino-Chinese lugod na dapat makulog ang iba. Arog kay ni Tatay Digong nasabi may dugo man Chinese. Pero iyo po lugod ang nagpapatunod sa pagbuhay kan mga Pilipino. Although dakol man na ginibuhan si Tatay Digong na makakarahay digdi sa satuyang nasyon, kaya lang mas dakol ang pasakit na ginigibo po niya sa nasyon Pilipinas kunya ng mga panahon. Kung ikukumpara duman sa mga nagtalikod na presidente, bako umanarog kaya na mga ginibo sa Pilipinas. Kay bahan na dyan ang panlalamuda kan sa tuyang presidente. Naan dapat sa sarupong leader igwanin moral obligation. Magin modelo, magin ehemplo na siyang magpaarog kan tamang pag-uugali.
Kapag abot sa ibang nasyon, ikinakasupugpuan sa tuyang presidente kan mga Pilipino, kan mga OFW. May mga nakaulay akong OFW sa Facebook. Ay ano na nga ang presidente tayan? Iyo pa ngayon nanginginutan na magpara lamuda. Kung sa tatara mo na taga-Iriga, magpara tunglon. Tapos kalaban ang kagurangnan kan mga panahon. Yan kinastigo na. Mala ta nakapagtultol nakaapod na sa kagurangnan sa tuyang presidente. Kaya dapat mag-isip-isip po ang mga Pilipino. Ngunya na mga panahon na sana mauta lang sabi nga ni kiyan pangadyion pag-arangkan mga Pilipino na makapili nin tultul na magiging presidente na masalida ki Tatay Digong. Ininan pagkakataon na magkaigwa kita nin Bicolanang presidente o halidigdi sa Bicol. Kadakol na po mga nagkandidato man si Dipuntong Senador Raul Roco, nagkandidatong presidente kundi Dordi Malasman, nahali digdi sa Bicol, mga nagmamawot na maging presidente. Konsertihon baka ini si Vice President Leni Robredo an Mangana na presidente. Ani ba man po kayang mga Bicolano, mga tuntuman. Imbis na tabangan an sa tuyang vice presidente na maging presidente, iyo palugod ang nagpapatunod, nangangampanya, nadaibutuhan pambihirang buhay tayo ni sa mga odigdi sa Bicol. Samantalang dyan sa parting Ilocos, daaw anong raot na ginibukan sa indang leader o naging presidente dyan sa lugar na yan. Pirming pigbubutuhan, solido ang boto. Dapat po magkasararo na ang mga Bicolano, Bicolana. Suportaran si Vice President Leni Robredo tan ibang aning lugar nagsusuporta kay Vice President Leni Robredo. Ano pa daw ang mga Bicolano, Bicolana? Kundi sabi nga ni Ken, may kanya-kanya kitang prinsipyo na ipinaglalaban. Taman pwedeng pereton an lambang butante. Kung pipiriton ta, may pagkadiktador na yan. Bako na kitang yaon sa demokrasyang nasyon. Taka ito kan panahon po ni Dipuntong dating Presidente Marcos. Naging parliamentary procedure an papautob niya digdi sa nasyon Pilipinas na paggugobyerno. Semi-dictator sabi nga ni kayan. Kundi ngunya na panahon mas malala. Sa bako nga ning nasa parliamentarian sa tuyang gobyerno pero ang ginigibukan sa tuyang presidente sobra pa sa pagkadiktador, sabi kan ibang mga kababayan niya to. Kaya may nag-text sa tuya, digdi sa tuyang istasyon, kundi nagpapara iba-iba bagay ning digdi sa cellphone na. Sobrang high-tech.
ako sir na isihan na member sa paramilitary unit na nangangampanya kay BBM. Bawal bagayan sir, tana sa gobyerno sira. Ansin bagyan, sira ulo yan. Ano ba kayang mga kababayan niya to mas kinakakaintindi dahil man tataong umintindi kung ano ang dapat gibunin da. Mas maray panganian na mga tugang niya tong itom. Pag pinaintindi mo, madaling makaintindi. Isa duman lugod sa aniba haralang kaon na inadalan digdi po sa satuyang nasyon. Dakulan na intindihan dahil man iniintindi. Ini po ang dipisil. Kan ibang mga kababayan niya to na nagpapara saragin-sagin. Dakol na araman. Bastante sobra ang kaisipan. Mas maray pa ang mga tugang niya tong itom. Kapag sinabihan mo, nakuyog tulos basta sa tama. Dapat itong nagpapakuyog man, so tama man ta. Kung parogunin doon mga tugang niya tong itom ninsala, ay mas malala. Minsan, simpleng buhay digdi po sa satuyang nasyon. Kung niisipon nga na ang Pilipinas sa abang taas na kan mga inadalan kan ibang mga kababayan niya to kundi na sobrahan na. Sobra na nindunong an iba. An ibang mga politiko halos ang gustong sabihin sa sobrang dunong ninda, sinda na sanan marhay. Kaya po day nag-aasenso ang Pilipinas. Sa sobrang dudunong kan ibang mga kababayan niya to. Ang dipisil padigdi pag ginagamit ang kadunungan, ang pinag-adalan sa mga saltong bagay. Arog kan ibang mga politiko na ang kaisipan magpara-korapto, magpara-kurakot. Saro po yan sa nagpapatunod kan nasyon Pilipinas ang korupsyon. Kita man nakasaraditan, grabe ang paglapigot na magtrabaho nin tultul. Tinataga man kita sa buwis ining ibat o ining value added tax na 12% kinakaltas sa mga binabakaltang produkto. Ini trabaho man ni Senador Ralph Recto. Sagkod ngunyan ang mga Pilipino dahilan sa batnag sa sakit. Ang paghunakan mga Pilipino kan magkaigwanin na value added tax na 12% sa mga binabakal niya to. Mapapakarhay ang nasyon Pilipinas. Ini tabang sa gobyerno, bako man tabang sa mga namamanwaan. Tabang sa mga yaon sa posisyon. Saan mga proyekto na sa mga buwista po diyan nagdadagos. Ang problema, malasado ang ibang mga proyekto. Napig para pagalan kan mga namamanwaan Pilipino. Habang mahal na kan buwis ang pagbuhay kan mga Pilipino nagtitirios. Habang langkaw kan mga barakalon. Tapos ang mga paratanom niya to ginagadan ang pagbuhay. Barato ang bakal kan sa indang mga produkto. Nahali sa mga parauma. Anong ginibupukan sa tuyang gobyerno? Pinalaog ang mga imported na sibuyas, bawang,
halos gabos ng mga imported pinalaog digdi sa tuyang nasyon. Wan nakikinabang, siyempre, ani ba? So yaon sa gobyerno. Yaon pa dyan so mga smuggling na dahi man na dadakupkan custom. O baka may under the table na sabi. SOP. Kaya dahi nadadakop. Grabe po ang mga nangyayari kaya digding kabalbalan sa satuyang nasyon pag abot sa sistema kan satuyang gobyerno na nagsasapo kita mga tios na mga Pilipino. Lampas sa rong dekada ng naging serbidor kan syudad nin Iriga. Haloy nang nagserbi sa mga Irigenyo. Asin mo niyan, padagos na maserbi, padagos na mapursigi sa obhetong marealisar ang mga planong mapagayon ang Iriga City. Architect, Councilor, Sunny, Magistrado, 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 Magistrado. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Paragos po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na lang kita 5 minutos antes mag-abot ang oras na alas 8 nin pagkaaga. Kumusta pala sa UNEP High School Batch 87? Mapatuma da si classmate, si batchmate Warren Nueva sa maabot na Mayo 1. Si classmate man na Dali Briñas. Ngunyan Dali na kay to Dolores. Ano daw ito nababaguan mga pangaran kan iba? Si Pilar Pinkina. Kunyan man lang po. Yan mga gaha. Si Luisito nga ni, Louie na. Si Pinky Gascon Renard na nga ni. Ang apelyido, foreigner na. Maray si Warren ta Nueva man girara yan apelyido. Dahil man na bago daw ayaon duman sa Nasyon kan Amerika. Iguang shop. Tan ibabaga kon minsan pag abot sa ibang nasyon nababagunan apelyido. Siyempre kung babae naagom. In foreigner, kaya nababag-upuan apelyido kamuman daw. An artista nga ni, nababaguan pangaran sa kaapelyido. Hindi an artista mayo manin katuninungan ang apelyido kung ano yan, babae. Kadakol sindang paiba-iba baga an artista paiba-iba nin kasaruan. Ani bang artista sa naman pero may mga artista man na tol-tol. So superstar tangani digdi sa syudad kan Iriga. Mala ta party list naman. Kung kay to pakuro kanta sana paturutin danin tubig. Nomine naman kan party list. Nasaro-saro. Hindi kadakol baga nagki-claim. Bako man nga sindan nagbilog ka na Bicol sarong yan. Ano nga yan ta? Yao na dyan ang superstar kan mga artista digdi sa Pilipinas kan mga panahon.
Bako na yan superstar, pa-star. Pa-star sa Bicol Saro, pina-star. Ay, hindang buhay tapo ini. Bueno, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Oras na yan, hatod man sa saindo ni dating Vice Mayor Jose Boboy Villanueva. Imliling magalingan arkitektong sigurado at serbisyo din na may galing at pagbabagong bisyong magserbisyo sa mga bawin yung mga kagawa at kompleto. Handa na sa konseho sa ripaka mo, timnamo kung maarte, malazarte, timliling magaling para sa pagbabago o iba. Timbao United, timpiling magaling. Arkitekto kanakanatong Banuan na Bao, Arkitek Jose Malasarte. Sa arkitekto, sigurado ang serbisyo. Si arkitekting ang ang ating punong bayan, hindi niya tayo pababayaan. Bukas palad sa pagtulong na di maaasahan, kaya sa Mayor City Aplitan ang butuhan natin. Aplitan ang mayor natin. Kumakalat breaking tweet ni at hindi ito scam. All caps gamot sa cancer. Question mark. Miracle Tea exclamation. Mapa stage 1, stage 2, stage 100. First 100 emoji to DM will be healed with good hair. Huwag paloko, mag-fact check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Click number 2. Order now. Arrow down. Arrow down. Panatang Maka-Pilipinas. Iboboto ko Maka-Pilipinas. Makabayan sa lupang sinilangan. Makataot may respeto sa buhay at pamilya. Siya ay makatuwiran at patas makisama. Masigasig tumulong makaahon ang bawat isa. Makatarungan, makalingat, maalalahanin sa kapwa. Makakasama ang lahat, siya'y di mangiiwan. Siya ay makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Siya ay makabatas. Siya ay makatotoo. Siya ay may malinaw na pananaw para sa makabagong bukas. Higit sa lahat, siya ay makadiyos. Kaya't ayaw niya ng karahasan, siya'y makakapayapaan. Iboboto ko ang isang tao na makakalayaan. Isang leader na makakalikasan. Isang Pilipinong makabuluhan at matino ang pamumuhay. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PPCRV. Paragos po kita digdi sa tuyang programa. Okay, good morning palan dyan sa Antipolo Old Nabwa, Camarines Sur. Kagawad, Luwiliano. And syempre kay retired Air Force Alex Celeste. Si Grandi Asinman, Kimading Minda. Yan man sa Banwaan ka na Baaw. Si Vice Mayor Leleng Malasarte. Belated Happy Fiesta palan dyan sa San Vicente. Si Kagawad Ben Blanquera. Asinman ki dating Kagawad Marvin Brigula. Ana makonsuelong kaistorya. Suyan Baaw. Advance happy birthday ki classmate Dolores Breñas. Mapa-swimming da. Numan sa Banwaan kan Balatan. Kundi sa mga maiba
na UNEP High School Batch 87. Iyo naman dang magtawkan entrance fee. Kani ba? Bring your own baon. Masakit ang sira dyan sa Banwaan kan Balatan. Ano daw po yan? Paggayaon sa mga coastal na banwaan, masakit lugod ang mga sirang dagat. Naramdaman ko kaya itong istorya kan pinag-interviewan sa rong alkalde sa coastal na banwaan digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Mayor, kumusta man po na peace and order digdi sa imong banwaan? Sabi ka na alkalde. Ay kun sa peace ngaya medyo bulanon maluyan dakop. Kun sa order ngaya maray man ngayon pa sinunod-sunudan mi digdi sa samuyang banwaan. Tapos inimbitaran siyang guest speaker sa sarong graduation. So sinabi na naman niya mga intro. My fellow graduates, pambihira niya ako. Nadangog kong gayo po ito. Sa sarong coastal na banwaan digdi sa banwaan sa probinsya kan Camarines Sur. Makonsuelo man na sarong alkalde, siyempre iyo man lang to sa iyang naaraman. Mayo man kitang maginibukayan. Kaysa duman man sa kasabihan na ngaya little learner is dangerous. Pagdikit nga nano dan delikado. Kaya digdi sa mga presidensyable, garo delikado man si Senador Manny Pacquiao. Pag iyon ng ganang presidente ta, dikit ang nano dan. Pero may mga sinasabi man si Senador Manny Pacquiao na talagang makatutubod man. Mga ni pala niya na mga proyekto si Senador Manny Pacquiao na magtaunin mga harong. Haro foundation niya. Maski mayong eleksyon makakaresibi subuot ang mga Pilipino na mayong harong. Dakol bagan pigpapapirmahan. May kagawad nga ni sa sarong barangay di siyudad kan Irga nagpapapirma. Kaya itong mga gustong matauanin harong ni Senador Manny Pacquiao. Inapot ko nga ni ano niya ako kung magpirma man ako diyan. Alagad niya ako ipapabakal ko. Ay day happy. Pag nagpirma ka nga tauanin harong ni Senador Manny Pacquiao, dahil mo yan pwedeng ipabakal. Masakit kay ni kung an itinao, harong lang, mayo man lote. Ano yung istorya ka na National Commission on Indigenous People? Hindi po sa siyudad kan Irga, sabi kan mga tugang niya tong ito, miyaon dyan sa tribal sa barangay San Ramon saka sa iba pang barangay naigwanin na mga tribal dyan sa Banwaan kan Buhi. Paano man nga kami sir mag-asenso kay ni tinawaan man nga kami kasadit kan lote sarong puunan nyog tapos nga naharong mi barong-barong mabuhay man daw nga kami kay ni intultul. Kaya minsan kadakol pong mga proyekto, yan nga ni, gobyerno na mismo. O ining ki Senador Manny Pacquiao, ang ibarigdi, mga promesa pa. Kaya minsan, kung ano-ano na sana po bagang naisip ka na mga politiko para sana mabinsir kitang mga tios na Pilipino. Nabutuhan sinda. Alagad pagkakatapos kan eleksyon
dyan na ang sopas. Pirang dekada na an ibang mga politiko digdis sa tuyang nasyon, puro sa naman na pangako na mapapakarayan ekonomiya kan nasyon Pilipinas, an pagbuhay kan mga parauma. So mga nakagraduar sa kolehiyo, sa mga vocational course, matatawanin na mga disente man lamang na trabaho. Anong nangyari po? Kadakol na mga mayong hanap buhay digdi sa tuyang nasyon ngunya ng mga panahon. Naapektaran pa ka na pandemic o ining COVID-19. Ini ang dapat isipon kan mga namamanwaan na Pilipino. Sana mapili tapo ang mga magiging leader kana sa tuyang nasyon poon presidente pababa na ito talagang may pagmakulog sa kapwa. Bakong ang pagmakulog sa sadiri sa nanindas, sadiring pamilya. Halos ang nangyayari po kaya digdi sa tuyang nasyon. Maski nga ang mga relihiyon nagpapagamit sa mga politiko. Ano bang mga relihiyon? Barlanggado ang pagbuhay kan mga Pilipino. Bangan pa sige sanaan na Arab Road kan ibang gusto man mag-asenso. Ana sa indang buhay kadakli po bagang nagkakaigwa nin magayo na harong may magagayo na bihikulo itong mga naga-abroad. Sa kung digdi ka man lang sa nasyon Pilipinas, ang naga-asenso, ang iba mga politiko, negosyante, bastante manan sa imong kapital. Saan politika po sa Pilipinas, negosyo. Ani ba nagkakandidato sana subuot ang aning pag nakaposisyon na maproteheranan sa indang mga negosyo. Hanggang noarin magbabago ang sistema kan gobyerno ang pagbuhay kan mga Pilipino. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Sabi nga ni kayan, yaon po sa satuyang mga kamot. Ang pagbabago kan nasyon Pilipinas kung gusto tang mapakarahayan sa tuyang gobyerno, ang sistema kan sa tuyang mga pagbuhay. Oy, kumusta palan ki Uncle Salvio Navarro? Kaki June dyan sa Metro Manila. And syempre dyan man po sa Banuan ka na pili si Auntie Aurora Dimabayaw saka sa iyang pamilya. And lalong-lalo na dyan sa Santiago, digdi po sa siyudad kan Iriga, sa family Ayubo Navarro asin man Salcedo. Sa mga parantabay niya to dyan, kumusta po kamo? Sa family Martinez, family Eraula, family Taduran, family Dimabayaw, asin sa Santiago pamilya. Pamilya Santiago. Sa Barangay Santiago. And siyempre kipunong Barangay Los Padayaw and Council. Uy, mayo pala nin tubig dyan sa Barit Waterworks. Hindi ko na iguana ko niyan. Sabi ni Daisy, ang saro sa empleyado kan Barit Waterworks, saro sa na kayang source palan ang naggagana, pasensya na po kamo. Kaya nawara palan ang tubig.
Pangapudan ta lang sa Barit Waterworks tanganing day man magparaasa ang mga konsesioner, lalong-lalo na pangapudan ta ki Loader Casyaw ang pamayuka na Barit Waterworks digdi po sa Barangay Santiago, Ciudad Canirga na kung pwede po sir, advance man ang notice nindo. Kung day pa nagre-reklamo ang mga konsesioner, saka man kamo mapaaram na may diferensya pala na sarong source dyan. Mas maray advance ang pasabot nindo sa mga konsesioner tanganing makapreparar man. Saan mga konsesioner po ka na Barit Waterworks nakakaintindi man. Daw ang ni arog kayan marhay man ana performance sa bangingenot ni Loader Casyaw bilang pamayuka na Barit Waterworks kunya na mga panahon dyan sa Barangay Santiago, digdi po Ciudad Canirga. May mga improvement man. Sa pag-abot sa serbisyo, sabi nga ni kayan, bako sa naman ang Barit Waterworks ang nagkakaigwanin problema. Digdi nga ni sa Prime Water, Iriga City Water District, kadakol man pong reklamo. Na simbagman ka na Prime Water 25 years na magsasakit Prime Water bago sabi nga ni kayan ang Prime Water Iriga City Water District bago mapakarhay na sa indang serbisyo sa laog ng 25 years kung dahil pamapakarhay baka sa iba naman maki joint venture. Kadakol na po ang pigbabasol ang Iriga City Water District kung taano ta naki-joint venture na kaya man ngayon maniobra kan mga taga-Iriga na may mga kaaramana pag-abot sa pagpapadalagan ka na water district. Ano kaya nga ta nakipag-joint venture pa. Yan po ang hapot. Ngunyan ngaya haloy ang proseso antes na masolusyonan ang problema pangangaipo kan Prime Water Iriga City Water District. Takon may mga request na halimbawa tubo mga kaipuhan sa pagpapakarhay kan serbisyo kan Iriga City Water District, iba ang mga pigpa-priority sana Prime Water. Takon nakasalang palanduman sa nasyonal ang sa imong request halimbawa tinahuban di siyempre mahaloy kung mayo man nagpa-follow up duman nahali digdi sa Prime Water Iriga City Water District. Naman pati si Engineer Erben Paris medyo maburubuladas man pag-abot sa mga konsesioner pati media pigpaparabuladas man pigpaparabutig-butigan. Ano pa daw ang mga konsesioner nanday mapagbutig-butigan man kay ni Engineer Erben Pares ang branch manager ka na Prime Water. May kasuguan nga ni palan sabi kan gwardiya na kung may katuyuhan palan dyan ma-interview dapat mag-agi muna ki Engineer Erben Pares. Kadua na po bagaan branch manager kan Prime Water pambirang buhay. Duwa na dahil pamangiraray na papakarhay ang serbisyo sarong GM. Ayaon dyan ang pinadarakan Metro Manila kan Prime Water National na si Johnson Chan. Baka pinsan ini ni Jackie Chan. Masakit kay ni kung Chani.
Kinachani lang po ang Prime Water Iriga City Water District. Pati si GM Loboy Corporal habo naman magtaram. Dakol pong sinasapong mga problema kan Prime Water Iriga City Water District kunya na mga panahon. Sana maresolveran kan Prime Water. Sa sindaan binabasol paglaog dyan sa Iriga City Water District. Kahit tulugod nga, marhay man ang supply na tubig, ang pressure makusog. Ngunyan lugod nga, digdi sa kasentruan, nagruluyan na ang kupsit kan tubig. Kung minsan na, nganganaan man in pressure na korupsit na lugod bagang tubo, nagbabaraak na. Kaya dakol pa po ang re-resolveran, so solusyonan kana Prime Water Iriga City Water District pag-abot sa pagserbisyo digdi sa syudad kan Iriga. Mas marahay ko ito kan iyon magen branch manager si Sir Ryan Cobilla. Hindi po baga si Engineer Ervin Paris sinali na inidigdi ta kadakol reklamo kay ito kan mga panahon. Ibinalik na naman. Dakol na naman reklamo tayo binalik. Binalik dahil mo napapakarayan serbisyo. Saan mga konsesioner dahil man po yan mapareklamo kung tultulan sa indong serbisyo. Dahil nagpapara luya-luya ang supply na tubig, dahil nagpapara wara-wara. Madali man po bagang makaintindihan mga taga-Iriga ang mga Irigenyo. Hoy, good morning kay Punong Barangay Weden Salvadora. Si Franz Bardonado Onyado. Diyan po sa Santo Domingo, digdi Ciudad Can Iriga. And syempre kay Ma'am Impay Villanueva saka kay dating Vice Mayor Buboy Villanueva. Saka sa kuya man na amigong Konsyal Pamama-mama, Konsyal Dante Oliva. May epektoan mamaon duman sa mga butante na pigpapamama. Sabi ni Pading Mildin, ano ngayang may epekto kung minsan sobraan epekto? Ano ba ngayang mga kandidatong pamama-mama minsan dinidimalas man nagkakadaraog. Kung sunama ngayang apog paso pambira. Tapos so ano yan namamang bunga luboy. Kunso ano pa yan itong kunyan itong buyo napaw pwedeng dahil talaga mag-epektong gayo duman sa mga paramama. Kaya dapat pili man itong ipapamama nindo sa mga botante. Kung kamo kandidatong paramama. Kung makamamanin paso, baka pati ang boto paso man. Ngunyan na mga panahon ang mga kandidato kung ano-ano nasa naman po bagang mga pakulo para mas na makabinsir sa mga botante. Pagabot man po sa Commission on Election, mayo man ngipon. Digdi po sa pagtaranggal baga ka na common poster area tapos itong mga day nagsusunod sa sukol kaining mga tarpaulin. Ani ba baga kadro darakula na. Ngaro pinapabayaan naman kan Commission on Election. Ang rason man kan COMELEC kung isayan yaon sa posisyon dahil miyan kaya tak kami ibinugtak sa naman digdi kan mga yaon sa posisyon tinda nagdidisposisyon sa Commission on Election.
Si Tatay Digong ba nagbugtak na naman and nagkapirang mga commissioner diyan po sa Commission on Election. Sana maging legal lang ang eleksyon pag-abot sa Mayo 9. Yan po ang kamauutan niya to, maging legal, maging matuninong. Itong inaapod na hope, honest, orderly, and peaceful election. Minsan, igwa pong mga nagkakadaranyaran ang buhay dahilan sa politika. Dapat sa mga politiko, sa mga suportadores, maging sports na po kita. Hey, tapakadibdibon ang politika. Politika lang yan. Pero ang marhay na pag-iiribahan, sa laog kan pamilya sin pakikipagkapwa, dapat iyutang mantiniro na pairalon, sabi nga ni Kayan. Minsan sa mga hurarampangan pag pinagdidiskusyonan ng politika, nagkakapirikunan. Kaya ni ba nagpapainot tulos. Ini nga okasyon ba kung sa politikan pag-urulayan, ha? Sabagay, tama man. Pag-abot sa politiko, ang gustong sabihon kan politika, kaya an puputikan ka, anil lilibakong ka, anti titikason ka, an ka kakakanan ka. Matindi ana politika po digdi sa satuyang nasyon. Kaya pagkatapos kan eleksyon, simot ka politiko. An sa imong bulsa, labot. Ngunyan mag-isip-isip naman kitang mga botante, ngunyan ang mga panahon. Oy, kumusta po dyan sa Banuan Canbula, kay Jan Mortega? Yan man sa San Isidro, sa Knockings Fall Water Repelling Station. Hindi po yan sa siyudad kan Iriga. Okay, kumusta ki Consal Vic Ramos dyan sa Banuan Kana Batu, and of course ki Vice Mayor Junjun Sorilla. Saka sa gabos ng mga taga-Banuan Kana Batu. Yan sa Barangay Santa Teresita ki Manay Helda Rambuyong. Ngunyan malaog na ang bulan ng Mayo, surunod-sunod na po ang kapiestahan, pierestahan. So medyo mga hugakon na magluto, libredo, magparapaki pamista. Libre pagkakan, libre pan inumon, ginagray na kabuhay. Mga ngudmos na kita. Ta sunod-sunod na pista. Dakol na mga pagkaon na libre. Ako pa inumon ngud. Pero dire magpadawoy. Delikado yan. Kaaboton ni Kangon sa Bukatot. Hey, good morning kay Chicks Pardo. Nagingirit. Nagsabi kong libre na ang mga pagkakan sa pistahan, may inumun pa. Kaso mga medyo horogakon, mga standby dyan na ibang mga kababayan niya to. Magparapakikakan na sana kita, magparapakiinom. Ngunya na bulan na Mayo. Makusa nang sa kandidato kita magdulo, kundi duman sa may mga kapistahan na barangay.
Kung sa'y nagpipirila, pumila na kita. Mga ngod. Libre man. Papakonsuelo sana po kita ta. Kaya pakadibdibon ang pagtios sa Pilipinas. Ta kadakli po nagtitios sa Pilipinas, so mga standby an iba mga hugakon. Ini po ang realidad kan buhay ta sa Pilipinas. Pero kung mahigos man kita, nahiling man ang pag-asenso ta sa buhay. Man dyan, so iba, sige sanan pananda, kan mga naghihigos, kan mga nagtatanom, ipapara abang-abangan sana na magdakula, so ay magbunga sa mga tinanom. Sasalisihon ko ngayon pag matagas na ang batag. Tataw pati ang mga paraabon, mapili. Ang gusto ninda nga bunon, itong mga latundan lang na batag, ang kalibot, kadakol, habo. Ako, ibang klase ang mga paraabon mo niyan. Maarte naman. Ang iba, ang rason, mingga gulayen, mingga erotong. Pero darana, so mga gulayon, so nyog. Tegwa ng kamuting kahoy, kung pwede ng radason, so kabatagan. Diyan na po nag-iiral ang sabing Marines never die. Ano ba sa naman ng mga hugakon? Hoy, Beno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa Lado Technical si James Oko. Sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Felix Lagremas. Asinman Rodel Cesar. Ako po si Philip Barasena, nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pag-antabay.